N yiya ŋɔ ti daa chaŋ ni ti ti harvest ti soya beans ka maan so kana ka yɛri ti nimaani ni bɛ daa kola tin shɛli last year maa m-bala ka bɛ ku shinkaafa maa ku niŋ viɛnyɛliŋga ka bɛ laɣisi li sɔŋ ka noli a gba ayi bɛ ni no shinkaafa ŋɔ bɛ na bi yɛli li so ka bɛ bɛ nya kuli ka bɛ kuna Tamale ŋɔ ka tiŋ maa ni afa so ŋun chaŋ ti nya shinkaafa maa ka realize no the whole of that community maa bɛ bi niŋ nimmohi afa maa ni kpuɣi shinkaafa nyaŋ ba ka zuɣu a ŋun decide ka nyo shinkaafa maa ka zuɣu a ŋun ku decide ka nyo shinkaafa maa nimaani so o mini yɛn nyoli tam shɛli ŋɔ so ka o mini so n ʒiya ka ŋun mali o saawara ka chaŋ n ti nyoli a baŋ la so bi nyoli ka bi ku doli Yiya ŋɔ ka bɛ gbaagi n-zo maa yee. Because bɛ lan chaŋ ti ko nimaani nɔɔ, ka lan chaŋ ti niŋ wula nti laɣisi li sɔŋ ni bɛ no, ka na zaɣisi ni bɛ ku no, ka chaŋ ti chɛbisi tiŋ maa ni. Naa maa mini daa ti ba lala strategy maa, ni naa maa n-daa ti ba strategy maa. Yi lahi kana ti chɛbisi ma ni yi kuni ma, yi lɔɣimi ya chaŋ puu maa ni ti dɔni. Yi.